Leikastúlkur áttu aldrei í vandræðum með litháíska liðið í dag. Tiffany McCarthy, Agla Mari Albertsdóttir og Áslemunda Gunnlaugsdóttir skoruðu mörk Blika í fyrri hálfleik og staðana honum loknum 3-0. Tiffany kom Blikum í 4-0 í upphafi síðari hálfleiks, en kindarastúlkur náði að laga aðeins stöðuna. Þá gaf Kópavogsliðið í. Heiðdís Liljardóttir kom Blikum í 5-1. Það var svo Agla Mari Albertsdóttir sem skoraði næstu tvö mörk og fullkomnaði þrennu sína. Staðan orðin 7-1. Hildur Andersdóttir skoraði 8. mark Blika og loka tölur 8-1. Mótstaðan hjá Blikastúlkum var ekki mikil í þessari fyrstu umferð forkeppninnar, en þær fara örugglega áfram í aðra umferð þar sem þær spila að vera meðal 16 liða sem fara í riðlakeppni meistaradeildarinnar.